Komið í sæl og verið velkomin. Börkur Hansen heiti ég og formaður Kennslumálanefndar Háskólans og ég verð að byrja á því að segja það að rektor þarf að vera á 2 stöðum í einu en vegna mikilla tæknilega framfara þá getur hann það. Þannig að eins og þið sjáðu á dagskránni að þá sem sagt verður þingið sett á að setja þingið með ávarpi rektors og hér kemur það. Gerðu svo vel, Kristín. Kæri stúdentar, kennarar og annað starfsfólk, það mér mikil ánægja að setja Kennslumálaþing Háskóla Íslands 2015. Að þinginu koma stúdentaráð, kennslumálanefnd, gæðanefnd og kennslumiðstöð og ég færi þessum aðilum kærar þakkir fyrir allan undirbúningin. Eins og þið sjáið ég fjarstödd en ekki þó mjög langt í burtu. Ég í Hannesarholti að taka þátt í pallborði loftslagsmál og þetta liður í ráðstefnunni Earth 101 sem að haldin á vegum skólans og samstarfsaðila. Þetta í 4. sinn sem Kennslumálaþing haldið og viðfangsefnin hafa verið fjölbreytt. Til að mynda á fyrsta þinginu þá var talað áherslur í stefnu skólans 2011 til 16 í málefnum náms og kennslu og síðan 2013 var talað nýja kennsluhætti og þau tækifæri sem ný tækni býður. Í fyrra var talað gæðaúttektir og hvernig nota megi þær til að efla starf skólans og núna rætt námsmat og endurgjöf í háskólanámi og það mjög vel tilfundið. Í viðhorfskönnunum sem skólinn stendur fyrir meðal nemenda á öllum námstigum á hverju ári kemur fram að þetta sá liður sem nemendur eru síst ánægðir með. Og að öðru leyti kemur til að mynda fram að 90% nemenda í grunnnámi eru ánægðir eða mjög ánægðir með námið en það mikilvægt að við ræðum þetta með námsmatið og endurgjöf. Á Bretlandseyjum að þá hefur National Union of Students staðið fyrir átaksverkefni sem sagt námsmat og endurgjöf og hér í dag fulltrúi samtakana Kate Little og hún ætlar að segja frá verkefninu og hvernig það hefur reynst. Öðru leyti dagskráin mjög fjölbreytt, hér verða myndainnslög, hnitmiðuð inngangserindi, málstofur, léttur hádegisverður og að lokum samantekt niðurstöður. Ég hlakka til að sjá ykkur á eftir og býð núna Eyrúnu Fríðu Árnadóttur, hún nemandi í uppeldis- og menntunarfræði að taka við stjórn þingsins. Takk ykkur fyrir. Góðan daginn, gaman að sjá ykkur allir hérna. Hér ætla ég að fara rétt yfir dagskrána. Þetta var innslagina Kristínar þegar hún setti þingið og nú næst mun ég sýna viðhorf nemenda til endurgjafar og námsmats. Svo munum við fara í 3 erindi. Börkur Hansen, Guðbjörg Andrea Jónsdóttir frá Félagsvísindastofnun mun tala og Kate Little mun að lokum vera með 3. innslagið. Eftir því munum við sýna myndbandseinsla nr. 2 hvernig námsmat og endurgjöf nemendur vilja sjá við háskólann. Að því loknu verður létt hádegisnarl og svo munu málstofur verða haldnar í 4 stofum hérna á ganginu. Að lokum munum við koma aftur saman og fara yfir niðurstöður málstofana. Gjörðu svo vel. Endurgjöf bara allt það sem kennari hvað gefur af sér til nemenda svo að nemendin viti hvernig hann standi sig í náminu, myndi það? Ég hef ekki pælt mikið í þessu orði en ætla þess ekki bara viðbrögð annara við gjörðum þínum og verkefnum slíku? Það er bara gagnrýni frá kennara og hans ummæli, skoðanir við verkefnum nemenda. Það sem ég vil fá tilbaka bæði frá náminu og kannski kennurum eða aukakennurum eða eitthvað þess áttar að þú veist, það sem ég legg inn að þá endurgjöfin það sem ég fæ tilbaka annarkvort í formi einhverja ráðlegginga, leiðbeiningar eða eitthvað þess áttar. Endurgjöf bara öll umsókn eða leiðbeiningar, gagnrýni sem maður fær, kennara, annað.
Endurgjöf fyrir mér í rauninni bara allt sem kennarinn segir þér eftir að þú skilar inn verkefni eða prófi. Hvað þú mættir gera betur og hvað þú varst að gera illa. Endurgjöf að fá komment á verkefni sín, að ekki bara einkanir heldur leiðbeiningar hvað mætti betur fara. Endurgjöf eiginlega gagnrýni. Endurgjöf þegar að þú hefur lokið einhverju verkefni og kennari leggur mat á hvernig þú stóðst þig. Endurgjöf mat á verkefni eða prófi. Fyrir mér það raun og veru gæti verið bæði einkunn eða svona texti sem að myndi segja þig hvernig þú stóðst þig. Endurgjöf í rauninni tækifæri þitt til þess að vita hvað þú gerðir og hvernig þú mátt gera það betur og hvað þú gerðir vel og svona tækifæri þitt til að bæta þig. Endurgjöf eitthvað sem að hjálpa nemendum ekki einungis að meta stöðu sína, heldur vonandi til þess að bæta hana. Já, endurgjöf það sem maður fær frá kennara. Það hvað maður stendur í námi og svoleiðis. Endurgjöf sem sagt gagnrýni frá kennara. Ég myndi vilja þátta þannig að svona í staði sem maður myndi reka sig kannski á, myndi svona kannski líka eitthvað fyrirbyggjandi, ekki bara það að maður fengi vita eftir á hvað maður hefði gett vitlaus eða vel, heldur líka kannski svona fá líka kannski fyrirfram líka vita meira kannski til hvers af manni ætlast. Ég myndi vilja fá skýra endurgjöf þannig að maður skilji viðbrögðin hvort maður sé að standa sig eða ekki. Ég vil bara sjá endurgjöf í mínu námi. Það eru nokkrir kennarar sem hafa verið afskaplega lélegir í að skila aftur þessari endurgjöf eða feedback og það má endilega fara bara að bæta þessu að því við erum náttúrulega vanið því í kvikmyndafræðinni að þurfa að kljást endalaust við kennara til þess að heyri í feedback, þannig að það má endilega fara að bæta því. Ég myndi vilja sjá þessu endurgjöf átt að meira með umsögn frekar en einkunnum, bara með uppbyggilegri gagnrýni og já, bara meiri endurgjöf hvað betur mætti fara. Sko, hún náttúrulega mismunandi bara milli kennara, og eftir áfengum, en ég myndi vilja sjá alla kennara gera það með þeim hætti með að fái verkefni sín tilbaka með leiðbeiningum hvað mætti betur fara, við erum að tala einhver 100 orð kannski, bara segja manni, hvað gott og hvað ekki gott, og að þetta kæmi fyrir næstu skil eða fyrir lokapróf. Það gegnir kannski rosalega litlum tilgangi að þú færð það þegar lokaprófið búið. Ég myndi vilja hætta að vera með jafn mikið af bara tölum frá 0 upp í 10 og ekkert sem fylgir því, og ég myndi vilja fá raunverulegan gagnrýni, því að það lítið gagn í því að fá kannski bara 7. Þannig hvað stendur bak við það? Af hverju fekk ég 7 en ekki 10 eða 7 en ekki 0? Ég myndi helst vilja sjá það svona persónulega og skrifið sér fyrir hvern og einn, ekki bara eitthvað svona staðala form eins og tölur eða að sé bara útskýring á tölunum, hvað standi á baku tölunum, heldur að sé bara persónulega gert fyrir hvern og einn. Ég nú ekki mikla reynslu öðru en að fá bara prófsýningu, 100% prófsýningu eftir lokaprófin og að vita hvað ég gerði illa og hvað ég gerði vel og þá svona get ég sé hvað ég hefði mátt fara betur, prófin oft eins uppbyggð, þannig ég get lært að læra betur og verða betri námsmaður. Ég myndi vilja sjá endurgjöf háttað þannig að kennarar ættu meiri beinsamskipti við nemendur og að ekkert væri óljóst sem að kemur oft fyrir. Jæja, þá þetta fyrsta myndbandsinnslagið og næstan á svið vil ég bjóða velkominn Börk Hansen, formann Kennslumálanefndar. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Sæl aftur og takk fyrir hún Fríða. Og rektor myndist á í inngangserindi sínu að námsmat og endurgjöf væri sá þáttur í náminu sem að skoðanakannanir sýndu að nemendur væri bara síst ánægðir með og
enda þótt að 90% nemenda í grunnnámi væri til þess að ánægðir með námið í heild sinni. Þannig ég tek undir með henni að þetta er málefni sem við þurfum að taka fyrir og ræða og það er akkurat það sem við þurfum hér að gera. Nú ef við aðeins lítum til stefnumörkunar í Háskóla Íslands þetta mála, þá er nærtækt að fara í lög og síðan stefnu Háskólans frá 2011 til 2016. En í lögum Háskólan segir 54. grein, 2. málsgrein, fræðasvið skulu setja sér almennar reglur kennslu og kennsluhætti og námsmat, þar sem framkoma skýr markmið gæði kennslu og náms og hvaða mælikvarða er miðað við. Síðan í stefnunni að það segir fræðasvið og deildir Íslands marki sér skýra kennslustefnu sem kveður meðal annars á samþættingu rannsókna og kennslu á öllum námstigum. Í stefnu fræðasvið og deilda kennslu, kennsluhætti og námsmat komið fram skýr markmið gæði kennslu og náms og til hvaða mælikvarða verði horft við framkvæmd stefnunar. Nú, það er mjög líklegt að við skólana þá verði þessi stefna tekin og endurskoðuð og þróuð áfram. Henni lýkur á árinu 2016 og það er mjög mikilvægt að taka til kannski fleiri atriði heldur en að endurspeglast í þessum ákvæðum sem hér eru tilgreind. Nú, það er eins og kom sömuleiðis fram hjá rektor, það er áhugavert að heyra pínlítið frá því hvað þeir hafa verið að gera á Bretlandi í þessu efnum, það er að segja stúdentasamtökin þar í landi hafa bundið sammælum að reyna að styrkja námsumhverfi nemenda og þetta semst er liður í því. Nú, svo veit ég líka að til viðbótar því sem við lærum af þeim bresku að þá er auðvitað margt í málstofunum sem getur verið sömuleiðis undirbúningur í þessum efnum en einhvern veginn að taka þetta mál og reyna að trappa okkur áfram og marka skýrari stefnu þessi atriði sem önnur er viðfangsefni framtíðarinnar. Nú, af hverju höfum við áhuga á þessu yfirleitt? Jú, við getum svo sem sagt að það er allt nám í hvað svo sem það er sama hvaða skólastigi það er, að þau hverfast í kringum einhvers konar markmið, þekkingamarkmið, leiknimarkmið, viðhorfamarkmið að hvaða nú er og endurgjöfin á í raun og veru einhvern veginn að segja til það hvernig þessum markmiðum hefur verið náð og að nemandinn viti eitthvað pínlítið hvað hann stendur og í fræðunum að þá er minnst á ýmis atriði þessu tengdu, alveg sama svo sem hvernig endurgjöfin fer fram, hvort það er í orðum, tölum eða með einhverjum öðrum táknum og aðalmálið er að þau hverfist einhvern veginn markmiðið sem að ræði hverju sinni, að þau séu gagnsæ og styðjandinn ekki niðurrífandi og að nemendur tilengi sér þau og þetta endurspeglaðist nú ágætlega í myndaeinslögunni hér rétt áðan. Og þetta er atriði sem að gestafyrirlesari okkar og málstofurnar gera miklu betri skil. Og ég vil sömuleiðis segja í þessu samhengi að það er afskaplega mikilvægt að það verði til samstarf þessi mál. Hér er það stúdendaráð, kennslumálanefnd, gæðanefnd og kennslumiðstöð sem að leggja saman krafta sína og standa að þessu. Og þau verða væntanlega sömuleiðis þær einingar sem að koma að mótun stefnu á þessu sem öðrum sviðum kennslumála í framtíðinni. Nú, í þetta inngangserindi mitt heitir hvernig er námsmati og endurgjöf háttað við Háskóla Íslands. Bara segja það strax þegar í upphafi, ég get náttúrulega engan veginn svarað þessu. Ég þurfti að leggjast í langtíma rannsóknir til að kafa ofan í þetta mál. Þannig að ég krukka aðeins í það og kem kannski pínulítið inn á einn þátt þessa mál sem að tengist prófum og það einkum atriðum sem að fara inn á próftöflu og það tekur þar af leiðandi ekki til verkefna sem að dreifast yfir misserið svona öllu jöfnu þar sem þangað fer inn. Nú eigi að síður þá er áhugavert að skoða þó hvernig þessi próftabla lítur eða hvað þessi próftabla segir og hér eru upplýsingar þar enda þótt að við vitum að þetta sé bara hluti af þessari mynd. En semst námsmat við lok vormeris 2015, það hefur þessi einkenni og hérna segir í þeim upplýsingum sem mér voru færðar á gögnum tekin síðdegis 20. febrúar. En þið vitið að próftabla er svolítið lifandi fyrirbrigði, þannig er ekki alltaf alveg nákvæmlega stilt. Og við sjáum að þarna eru gerðir og fyrirkomulag, við reyndum að flokka þetta svolítið eftir því, fyrirhugaðar próftökur
og svo hérna fjöldi námskeiða. Og það eru samtals tæplega 23.000 próftökur fyrirhugaðar í 512 námskeiðum. Og gerðir prófana þarna eru heimapróf, munnleg próf, próf í tölvuveri, skrifleg próf og verkefnaskil. Og við sjáum á þessum tölum að þarna náttúrulega próf, skrifleg próf, ráðandi. Það eru 19.520 próftökur sem að falla þar undir í 453 námskeiðum. Í sjálfu sér ekkert óskaplega mikið, það eru 10 námskeið sem líkur með heimaprófi, 22 með munnlegu prófi og svo eru þarna 5 námskeið sem eru sett inn á próftöflu enda þótt en ljúki með því sem kallað hér verkefnaskil. Það erum orðum að skil verkefnana falla að dagsetningu próftöflunar verður þar að rata þarna inn þess vegna. Þetta er svona heildarmyndin sem að þessi mynd sem sagt dregur upp fyrir skólan í heild. Hvað þetta snertir. Og ef við skoðum þetta aðeins fyrir félagsvísindasvið þá eru þarna 8 námskeið sem líkur með heimaprófum, 14 með munnlegum prófum og mér skilst að þetta sé aðalega lagadeild sem að þar ræðir, 17 með prófum í tölvuveri, 85 námskeið með skriflegum prófum og 1 með verkefnaskilum, en eins og áðan þá er þetta skrifleg próf sem eru þarna ráðandi. Heilmikið próf í tölvuverum jafnframt. Það er ég á hratt yfir þetta? Nei. Svo er það heilbrigðisvísindasvið. Þar er myndin svona að það er einkum þarna að ræða skrifleg próf. Það er 1 munnlegt próf og einu námskeið sem er sem sagt líkur með munnlegu prófi og einu sem líkur með prófi tölvuveri, en annars er þetta fyrst og fremst skrifleg próf sem ræðir. Svipuð mynd á hugvísindasviði. Það er fyrst og fremst skrifleg próf, 4 líkur með prófum í tölvuveri, 1 munnlegt og 1 heimapróf í einu námskeiði. Nú á menntavísindasviði, hér sjáum við töluna 48 þarna neðst í horninu til hægri, það er afskaplega fáum námskeiðum þar, hlutfallslega sem líkur með prófum í samanburði við önnur svið. Og þar er 1 heimapróf, 6 námskeið sem líkur með munnlegum prófum og 37 með skriflegum prófum. Verkefnaskil í 4. Og hérna er verkfræðan náttúruvísindasviði, það eru 116 námskeið sem ræðir og þetta er allt saman skrifleg próf sem eru þar á ferðinni. Og þetta svona gefur okkur tilfinningu fyrir því hvernig þetta landslag lítur út með tilliti til próftöflu og ég bara verið að undirstrika það, þetta er náttúrulega ekki alveg heildstæð mynd. Nú aðeins dreifingenguna, ég hef nú ekkert óskaplega miklar upplýsingar þar en nokkrar og algengasta einhvern og öllum sviðum er 8. Þegar ég segi þetta, þá verðum við að hafa í huga að þetta segir ekki til hlutfallslega dreifingu að notkun skalans. Það er eitthvað sem þarf að skoða pínlítið betur en þetta er algengasta einkunnin. Það getur verið mismunandi til sviðum hvað þessi einkunn er oft notuð með öðrum orðum. Nú hér er aftur á móti afskaplega áhugaverð mynd sömuleiðis á ferðinni og ég veit ég sjáu þetta ekkert sérstaklega vel en hvað ég maður segja, í ásinn hérna vinstra megin við ykkur. Þar eru tölur 2, 4, 6, 8, 0, 0, 0,0 þetta eiga tákna prósentur, 2%, 4%, 6% og framvegis. En þetta er hlutfallsleg dreifing, tæplega 198.825 einkunn að hausti á árabilinu 2008-13 og litirnir endurspegla árin. Athugið til hlutfallsleg dreifing. Hvað mörg prósent á hverju ári fá þessa eða hina einkunnina. Og þarna sjáum við, ef við horfum á 8, eins og ég sagði áðan, er algengasta einkunnin, að hún, sú súlarís hæst, en það er svolítið athyglisvert að það er smá halli á henni. Og þessi halli er áhugaverður í sjálfu sér vegna þess að hann er í raun og veru að segja að það eru hlutfallslega fleiri sem eru að fá 8 eftir sem árin líða. Rétt. Árið 2008 eru þau hlutfallslega færri heldur en 2013 en það er semst að ártal þarna lengst til hægri. Þessar tölur 2008 og svo kemur 6, takið þessi 6 út fyrir sviga, það sem eftir stendur eru árin. Bláa súlan er semst fyrir árið 2008 og svo ljós græna þarna neðsti fyrir 2013. Nú, ef við horfum á til dæmis 7,
7,5, 8,5, 9 og jafnvel fleiri, þá ekkert ólík tilhneiging á ferðinni. Með öðrum orðum að þessi hluti skalans, hann virðist vera einhvern veginn með pingu, sumum myndi segja verðbólgu, aðrum myndi segja nemendur bara að vera betri. Það hægt að túlka þetta á 2 vegu eftir sem ég best fæ séð. Nú, þetta var fyrir haustið, hér sambærileg tala fyrir vormisserinn á tímabilinu 2009-2014 og ég ætla ekki að fara í sauman á þessu en þið sjáu þetta ekkert voðalega ólíkt því sem gerist á haustinu, það samt smá munur. Af hverju hann get ég ekki skýrt, en þetta þess hlutfallsleg notkun eða dreifing einkunnanna á einkunnaskalanum hjá okkur á þessu tímabili. Nú, þær vísbendingar sem við getum dregið af þessu, svona með almennum hætti og ég undirstrika, þetta einkum byggt hvað námsmat snertir, það byggt á próftöflunni eins og hún lítur út núna. Námsmat skriflegum prófum algengast á öllum fræðasviðum. Það ekki mikið að námskeiðin ljúki með munnlegum prófum. Ég hugsa að þetta fyrir einhverjum árum síðan hafi verið miklu algengari heldur en nú Munnleg próf virðast flest á félagsvísindasviði og einkum bundin við lagadeild. Heimapróf ekki algengt fyrirkomulag. En það má skjóta því hér inn að það getur vel verið að það breytist með nýrri tækni sem að verða til í kringum slíka hluti. Svo algengasta einkunnin á öllum fræðasviðum 8, en við þurfum að skoða betur hlutfallslega dreifingu og notkun einkunnaskalans eftir fræðasviðum. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Bergur. Næst á svið vil ég bjóða velkomna Guðbjörgu Andreu Jónsdóttur. Hún forstöðukona Félagsvísindastofnunar Háskóla Íslands. Vertu velkomin, Guðbjörg. Takk fyrir, komið sæl. Ég ætla að fara mjög hratt yfir viðhorf nemenda Háskóla Íslands til námsmats og endurgjafar eins og þau birtast í þeim könnunum sem búið að nefna nú þegar, bæði af rektor og Berki. Það segja könnunin sem að Félagsvísindastofnun hefur gert meðal nemenda fyrir gæðanefnd Háskólans frá árinu 2011. Og markmiðið með þessum könnunum sem við erum að gera árlega fyrst og fremst að veita upplýsingar viðhorf nemenda til náms og kennslu við Háskóla Íslands í þeim tilgangi að nýta niðurstöðurnar til þess að efla gæði menntunarinnar. Og við erum með nokkra hópa sem við leggjum kannanirnar fyrir. Þar segir fyrsta lagi grunnnema og það eru nemendur á öðru ári. Við tökum ekki úrtak úr þeim hópi, heldur það allir nemendur sem eru á öðru ári sem eru spurðir þessara spurninga sem eru nokkrar og síðan eru meistaranemar spurðir annarkvort ár og sama má segja doktorsnema og útskrifaðir eru líka spurðir á hverju ári viðhorf til náms við Háskóla Íslands og það gert ári eftir að þeir útskrifast eða á almanaksárinu eftir að þeir útskrifast. Þetta svona samblanda af net- og símakönnun hjá okkur og við leggjum mjög mikla áherslu á að leita fólk uppi og eltast við nemendur þar til við erum komið með ásættanlegt svarhlutfall og það hefur yfirleitt verið á bilinu 60 til alveg upp undir 70% eftir hópum. En við hættum ekki fyrir við erum komið með að minnstakosti 50% í hverri deild af því að við greinum síðan niðurstöður niður á deildir. Þannig að upplýsingarnar sem ég ætla að sýna ykkur hér eru fyrir háskólan í heild en það eru til líka fyrir einstakar deildir. En ef við byrjum á því að aðeins að skoða hvernig spurningalistinni byggður upp, þá hann að mestu leyti byggður á sambærilegum spurningalista sem lagður fyrir í Bretlandi, National Student Survey, þannig að við getum þá borið niðurstöður Háskóla Íslands saman við Háskóla í Bretlandi því niðurstöðurnar þar eru birtar opinberlega fyrir alla skóla og deildir. Nú, megin spurningin í listanum heildaránægju með gæði námsins, en síðan eru rúmlega 20 spurningar
sem að má skipta upp í 6 yfirþætti og þessi þættir eru í fyrsta lagi kennsla og nám, síðan það námsmat og endurgjöf, stuðningur í námi, skipulag og stjórnun, það eru spurningar námsgögn og aðstöðu og loks persónlega færni. Og að auki eru nokkrar spurningar í listunum alltaf sem að tengjast beint stefnu Háskóla Íslands en eru ekki í þessum lista National Student Survey. En ég ætla sem fyrst og fremst að fókusera á þáttinn eða spurningarnir sem falla undir þáttinn námsmat og endurgjöf, en fyrst samt að sýna ykkur örlítið yfirlit yfir alla þættina. Þannig að eins og kom fram hjá rektor þá eru svona það bil 90% nemenda sem að segjast vera mjög eða frekar ánað með gæði námsins og við sjáum það í súlónum sem eru þarna lengst til vinstri og við sjáum þarna niðurstöðu fyrir árin 2011 til 2013. Niðurstöðu liggja ekki ennþá fyrir árið í ár, það verið bara að byrja að safna upplýsingunum núna. En við sjáum þarna líka að ef við horfum á einstaka þætti að þá eru nemendur almennt þokkalega sáttir en námsmat og endurgjöf sá þáttur sem að kemur verst út öll árin. Það er minnst ánægja hjá nemendum með þá þætti sem að falla undir námsmat og endurgjöf. Það þarna rúmlega 60% sem að segjast vera mjög eða frekar ánað með þann þátt, en töluvert hærra í hinum þáttunum. Og ef við skoðum hvaða spurningar þetta það eru þarna 5 spurningar sem að falla undir þáttinn námsmat og endurgjöf. Ég veit ekki hvort ég geti lesið þetta þarna, en ef þið horfið á dökkbláu súlurnar, það dekksti liturinn sýnir hversu hátt hlutfall mjög sammála þessum fullyrðingum. Ljósari blái liturinn sýnir hversu hátt hlutfall frekar sammála. Grái búturinn sýnir hvað margir sem segja hvorki sammála né ósammála og síðan rauðu litirnir sýna þá sem frekar eða mjög ósammála fullyrðingunum. Og við sjáum þarna að flestir nemendur eða tæplega 80%, 77% sammála þeirri fullyrðingu að viðmið við námsmat hafi verið skýr frá upphafi. Það lögð nokkuð mikil áhersla á að það sé vita strax við upphaf námskeiðs hver viðmiðin eigi að vera og það þarna eins og segi flestir sammála því. Síðan sjáum við að það líka flestir sammála því að námsmat og einkunnagjöf séu sanngjörn eða það yfir 70%, 74% sem sammála þeirri fullyrðingu. En síðan fer aðeins að draga úr fjölda þeirra sem sammála þegar við komum að endurgjöfinni sjálfri. Og við sjáum þarna að endurgjöf á verkefni mín hefur verið innan eðlilegra tímamarka. Það nú yfir 60% sem sammála þeirri fullyrðingu, en það komið 50% þegar við spurjum hvort þau séu sammála þeirri fullyrðingu að endurgjöf á verkefni hafi hjálpað nemendum að átta sig á þeim atriðum sem þau skildu ekki. Og það svona alveg í takt við það sem kom fram í innslaginu hjá nemendum hér áður. Og eins tiltölulega fáir miðað við í hinum spurningunum sem sammála þeirri fullyrðingu að hafa fengið ítarlega umsögn verkefni sín. Og við sjáum að þar stækkar líka mjög mikið rauðu súlurnar, það þeir sem ósammála fullyrðingunni, en það 34% sem ósammála því að hafa fengið ítarlega umsögn verkefni sín. Ef við skoðum niðurstöður úr könnunum meðal meistaranema þá sjáum við mjög svipað munstur þar. Reyndar ekki alveg eins afgerandi að það séu lægstu einkunnirnar fyrir námsmat og endurgjöf af því að þau líka svona, það nokkuð stór hópur þar sem ekki eins sáttur við stuðning í náminu og eins með skipulag og stjórnun eins og nemendur í grunnnáminu. Ef við sjáum það að það þarna á heildina litið 86% eða það bil 86% nemenda á meistarastigi sem almennt ánað með gæði námsins og það þarna rúmlega 60%, 64% árið 2011 og 66% árið 2013 sem þokkalega ánað eða frekar eða mjög ánað með námsmat og endurgjöf.
Og það eru nákvæmlega sömu spurningarna sem að voru lagðar fyrir meistaranemana eins og grunnnemana. Og ef við sjáum það að þá er þetta nokkurn veginn sama munstrið, en þó skipta sæti þarna eftir spurningarna, það er að segja námsmat og einkunnagjöf sanngjörn, er það sem að fær svona hæstu einkunna hjá meistaranemunum, það eru flestir sammála þeirri fullyrðingu. Og þið sjáum að þarna erum við komin yfir, það eru rúmlega 80% sem eru sammála þeirri fullyrðingu. Sama að segja, viðmiðið námsmat hafa verið skýr frá upphafi, það eru flestir eða meiri hlutinn sammála því og eins með að endurgjöfin hafi verið innan eðlilegra tímamarka, en síðan aftur eins og hjá grunnnemunum er það svona í kringum helmingur sem að segir að endurgjöfin hafi hjálpað til við að þau áttuðu sig á atriðum sem þau skildi ekki fyrir og eins með að þau hafi fengið ítarlega umsögn verkefnin. Nú, ég ætla að segja hana bara í lokina að sýna ykkur dæmi svör nemenda. Það er mjög mikið af svona opnum svörum sem að koma frá nemendum sem tengjast námsmati á einn eða annan hátt. Og hér sjáum við dæmi athugasemdir í tengslu við námsmatið og það er líka eins og segja mjög mikið í takt við það sem kom fram í viðtölum við nemendur. Þau kvartar svolítið yfir því að það sé ósamræmi á milli námskeiða, að það þurfi að samræma námsmat milli námskeiða. Síðan sagði einhver, það er óþægilegt þegar kennarar gefa enga einkunn eða endurgjöf fyrir stök verkefni sem unnin yfir önnina. Við heyrðum einmitt líka áðan hjá einum nemandanum að það væri mjög erfitt að fá endurgjöfina yfir höfuð. Þannig að það kemur greinilega einhvers staðar fyrir og það talar svolítið að þau vilji fá meiri umsögn verkefnin sem skilaðar inn og að matið þurfi að vera leiðberandi. Það er fáránlegt að hafa stór verkefnaskil í síðustu námsviku þegar það eru aðeins nokkrir dagar í próf. Það er svolítið mikið af athugasemdum sem tengjast álagi á einn eða annan hátt, að það sé ekki, að kennarar virðist ekki tala saman þannig að það sé allir að setja námskeiðina og setja verkefnin og verkefnaskilina á sama tíman. Þannig að eins og kemur þarna fram allt of mikið álag, mörg verkefni sett á sama tíma. Síðan vilja þau fá meiri verkefnavinnu og minna af stórum lokaprófum. Prófamál eru slæm, allt of löng og krefjandi próf, segir einn. Námsmat er einhæft, kennsluaðferðir eru einhæfar. En það er oft mikil tengsla á milli kennsluaðferðana og námsmatsins. En þarna segir einn, mér finnst of mörg námskeið vera þannig uppið að kennarinn les glærur og í lokinni eitt lokapróf. Og loks það mætti vera meira gagnvirkni í náminu og praktísk verkefni. Þannig að þetta er svona dæmi, en það er mjög mikið af athugasemdum sem þessum sem að koma fram hjá nemendum, sem að einstakar deildir geta síðan séð hverju þeirra nemendur vilja koma á framfæri. Þannig að ég hvet deildirnar til þess að skoða sérstaklega hvað nemendur hafa sagt í þessum könnunum. En þá þakka ég fyrir mig. Já, takk fyrir þetta. Næst þá er á sviði Kate Little. Hún kemur frá National Union of Students og ætlar að tala við okkur átaksverkefni þeirra í námsmati og endurgjöf. Kate. Hello, this is where the language changes abruptly to English. I apologise, I do not speak Icelandic. If I'm speaking too fast at any point, please just wave at me and I'll try and slow down. So my name's Kate. I'm a staff member at the National Union of Students in the UK, and from talking to some colleagues earlier, it seems we have a slightly different setup over there to over here. So in the UK we have 7 million students, and we count both higher education, which is 2 million, and further education, which is from age 16 to 18 generally, but also includes adult learners, and that's the other 5 million. Excuse me. We're led by some elected students, so our president and vice presidents, and they're supported by paid staff, so I'm one of those members of staff. So, talking about feedback and assessment, I'm going to give you a kind of overview of the sort of work we've been doing in the UK for the last 10 years. So helpfully in the previous presentation, you were introduced to the National Student Survey, so I don't need to go into huge detail about what that is. But that was introduced in the UK in 2005 with the aim of giving more information to prospective students.
It covers 6 main areas of the academic experience, so the quality of teaching, assessment and feedback, which we'll focus on today, academic support, organisation and management, learning resources and personal development. The last question, question 22, asks about students' overall satisfaction with their course. And this is the question that's really changed how we have dialogues about staff and students and the quality of teaching in the UK, because it's really pushed the student voice up the agenda. So this last question, contributes to university league tables. Now in Britain we've got a very competitive university culture, so students at the moment pay £9,000 a year, which I've just worked out is 1.8 million kroner a year for their 3-year degrees, and they're encouraged by the government. The universities are encouraged by the government to compete for those students, so league tables are very important in the UK. So although we at NUS don't particularly like the idea of league tables, saying that each university has a different mission and you can't really compare one versus the other, it has been used as a lever to improve things, particularly in the area of assessment and feedback. So the 5 questions covered by the NSS, and I'd be interested to see whether the 5 that I saw in Icelandic earlier are the same as these or slightly different. So there's 2 questions on assessment, which is marking criteria and the clarity of that. And the second one is that assessment and marking is fair. And the following 3 questions are on feedback, and that's where we'll focus most of the time today. So the promptness of feedback, the detail of the comments, and helpfulness in understanding, helpfulness in clarifying what you didn't understand. And similarly in the UK, if I've guessed at the Icelandic graphs correctly, students are less satisfied with the questions on feedback than they are with the questions on assessment. So as you can see, this is the last 10 years of data from the National Student Survey, and as is the case from the surveys that you've taken here, assessment and feedback is consistently the lowest scoring area. So you can see the blue line with the squares at the bottom is assessment and feedback. So it has increased substantially, I think by about 13 percentage points since the survey was introduced, but it's still far and away the lowest scoring area. So this has been a topic of quite high attention from NUS. It's also worth looking at the differences in subjects. So you can see some subjects are solidly red here, so you can see a line of medicine and dentistry students being not very happy about assessment and feedback. And some it's not really an issue, so broadly across the UK our education students are quite happy with the feedback that they receive. So our least satisfied students by a long way are our vets and our medics and our dentists. We don't really know why yet. We think there could be an issue around students knowing what feedback is. So obviously because they're clinical subjects, they're out in the field, they're with clinicians, with doctors, with vets. They may not see the kind of day-to-day conversations that they have with them as feedback. There's also a culture in the UK of assessing these subjects primarily by multiple choice questionnaire, and it's quite difficult to give kind of qualitative feedback on those sorts of exams. So those are what we guess, but we don't really know. There's other students that are less satisfied in particular areas. So mass communications aren't particularly happy with the promptness of their feedback. Mathematical sciences don't get many detailed comments. And then, again, this may not surprise you because of the nature of the discipline. And our teacher training and business students aren't particularly happy with the clarity of the feedback. So it's interesting looking at the different issues that different subjects and disciplines have, because it does change depending on what and how people are studying. So I'm going to quickly talk you through some of the work that we've done over the last 8 or so years. You'll notice that we've had a rebrand since most of these documents were produced, so a lot of them are in the old brand. I do apologise for that. So the first thing we did in 2008 when My Job was introduced. So My Job is mainly to help students' unions to use the National Student Survey to affect educational change. And recently that's been focusing on a kind of much more positive interaction with staff rather than using the National Student Survey figures to beat them with, essentially. We're encouraging conversations between staff and students for improvement. So back in 2008, we knew there was a problem. The survey had shown us there was a problem, but we didn't know what it was. So we started conducting some research. We asked our students' unions to send us examples of poor feedback. So we had an idea of what students thought bad feedback looked like, which formed the basis of some further research that we undertook. So in 2009,
We produced an assessment and feedback form which students would attach to the front of their work, and they'd outline how they would like to receive feedback. And it was aimed to start a dialogue with academic staff about their feedback. It's worth noting that in kind of 2008-2009, we were very much focused on written coursework, largely in the form of essays. We have moved past that since then, but this was the primary focus at the time. So in 2010, we undertook some research into students' experiences of teaching and learning, and that's the chart that you see with the orange. We asked around 3,000 students about various aspects of their experience, and one theme that came through really strongly is that there's a real gap between students' experiences and expectations of feedback on exams. So 56% of students got written grades or marks only, that was all they got. 27% got online feedback, so comments about how they could have improved on the exam or why they got the grade they got, etc. You can see the graph. When we asked students whether they would like to receive feedback that's more than the grade on their exams, 90% of them said yes. So there was a clear need for NUS to do something here. So the campaign we ran that year was exam feedback stickers. So we printed a lot of these stickers that are in that corner over there and sent them out to students' unions, encouraging students to stick them on their exam papers so that the people who were marking them, but also the senior staff in the university, could see what a big issue this was for the students. All this kind of came together in 2011, where we invited a lot of elected student officers from across the UK into a focus group where they considered all the research that we'd done previously and aimed to come up with 10 principles of good assessment and feedback. I brought, there's very few of these printed left in existence, but I brought one with me, so if you'd like to have a look, feel free. But these were the kind of the key principles that came out of that. So formative assessment, which is assessment that doesn't contribute towards your grade, is a really important principle. Having the opportunity for face-to-face feedback, at least in first year, so you have a chance to have a dialogue with the staff member. Timely feedback on all assessments, so making sure that both exams and formative work are given feedback, but also in time for you to improve the next piece of work that you do. There was a big focus in 2011 on anonymous marking for summative work, so that's work that contributes towards your degree mark. NUS were very strong that all of this should be anonymous. I'll come on in a bit to our stance now. A variety of assessment methods, students having a choice of their feedback formats. There was an inclusion on self-reflection and peer critique, a principle around electronic submission, and that induction should include marking criteria. So those were the vague principles that we had in 2011. What we aim to do in 2014, so I've been employed with NUS since 2012, so this is where I begin. We aim to build on the Charter and introduce levels of practice, so institutions, so universities and colleges and students' unions could clearly see how to improve either incrementally or exponentially, depending on how ambitious they were. So we took the 10 principles from the Charter, threw them into another focus group of student officers and asked them to redesign them and redevelop them in line with their priorities and the issues that have come up from their students. We then put these down the side here, and for each principle there are 5 levels of practice from first steps up to outstanding. And the idea is that students and staff can look at this benchmarking tool. Again, I've got a few of those with me today, so feel free to grab them. And then they can look, self-reflect on their course and decide where they think their course sits for each of the principles. So as I say, we got a focus group of officers from across the UK. They reformulated the principles, they shared their horror stories, so things that had come through from students about how awful their feedback was in certain areas, and they dreamed of a feedback utopia. So in an ideal world, free of all funding issues, free of all staffing and resource issues, what would excellent look like? And these helped to shape the levels of the principles. One key thing that came through from this focus group was that partnership between staff and students was a key theme. So this runs through the outstanding level of the practice. That always involves partnership with students. So the way we outline it in the benchmarking tool is each of the outstanding practices involve staff and students working in partnership. This partnership needs to be meaningful in order to work, which means that both groups must listen and be willing to compromise. Some of the principles might be mutually incompatible in some institutions. For example, it might not be possible to achieve outstanding in both feedback timeliness and feedback quality if the institution can't afford more staff time for marking.
So make sure you have honest conversations with institutional staff about what is and isn't possible. This is guidance that we give to students' unions. So I'll just outline the 10 principles that we have in the benchmarking tool and what they contain. So this is what students in the UK think is important when it comes to good assessment and feedback. So principle 1 is diverse forms of assessment at a variety of appropriate times. So this includes a range of assessment mechanisms, so not just looking at exams or coursework all the time, but mixing it up, adding in perhaps presentations, blogs, going away and creating something and presenting that back. A choice of assessment mechanisms, which is linked to the learning outcomes. So again, thinking about what you want to achieve at the end. So what skills do you want to assess, and making sure that the assessment mechanisms demonstrate that. As an example, I was a law student once upon a time, and the only assessment I received was closed book exams. So I wasn't allowed to take my statute books or my case law books into the exam. In the real world, no lawyer would ever be presented with that situation. So I would say that was not a particularly appropriate assessment mechanism, although my professors may disagree. And linked to that is the idea that assessment mechanisms test competencies that graduates will need. So this is both in terms of employability, but also in terms of being a rounded citizen. What do you need to survive in the 21st century world? There should be assessments that are tailored to that, and think about how they assess that, in order that students can then articulate these skills to employers. So principle 2 is about the assessment criteria, so making sure that assessment criteria are very clear, that they're linked to the learning outcomes of the programme as a whole, as well as of the module. So we have a modular system in the UK. I understand you have a similar system in Iceland, where students can choose different elective courses and put them all together to form a degree. Often those module outcomes don't link to the outcomes of the degree, which is kind of what we're getting at here. It's important that the assessment criteria are easily accessible, so students can get at them and students can then understand them. But also that students are supported to understand them, so their attention is directly brought to these assessment criteria and they're encouraged to consider them when they're undertaking assessment. And then finally, students understand what constitutes academic misconduct. So this is things like plagiarism, for example. What happens when you break the rules? This should be quite clearly included in the assessment criteria. Principle 3 is on submission processes. So the principle is that they should be simple for the student. It shouldn't be that students have to go to a specific place bringing 3 copies with a form they can only pick up there, for example, which happened at my university. It should be appropriate to the assessment. So, for example, if you're creating a giant poster, you maybe shouldn't be expected to print that from your computer. It should be accessible to all students, so students with disabilities, for example, or students with part-time jobs aren't disadvantaged by the submission processes, which they often are if it's come to one place at one time bringing your printout. So these issues related to printouts, we say broadly, assessment should be electronic where possible, but obviously with the safeguards built into that, such as giving students a receipt to say that they've submitted it so they can be sure that it's gone in on time, so they don't face any consequences, that sort of thing. We also acknowledge that obviously electronic feedback isn't possible all the time. How could you submit a presentation or an art piece or a dramatic performance by electronic submission? It's unlikely. So this isn't in every case, it's just wherever possible. Principle 4 is about workload distribution, and this again links back to the modular nature of UK courses. So often module leaders, teachers on modules, have complete independence on when to set their deadlines. And this often works out that students have 6 deadlines in 1 week and get really stressed and find it very difficult to complete their assignment. So we'd encourage module leaders to talk to each other, all the module leaders who are on the same degree programme, and say, okay, how can we spread out our deadlines so that students have a fair distribution of work? So this requires staff to think about modules from a student point of view rather than from an organisational or staff point of view, thinking, okay, so what else is happening to students at this point? It's a communication issue that often happens in university. Principle 5 is around anonymity and externality. So our previous approach on anonymity was that all assessment, as far as possible, should be anonymous.
And the reason for this is to discount the possibility of any inherent bias. So things like racism, sexism, homophobia, etc. We're not saying it is explicitly there, but by anonymising the student, then it makes sure that there's no impression of bias. We've changed our approach on that, in that we think it should be up to staff and students together to decide whether they want their assessments to be anonymous. We've had a lot of students say, actually, no, it's really helpful to have staff comment on my drafts, and then they're the same ones who mark it, so they know who has submitted the essay. So we think, in that case, yes, that's fine. On externality, this means basically ensuring that there is some outside influence to check that marks and feedback are consistent and fair and comparable across the institution, but also across different students on the same course. So that's getting, in the UK it would be an external examiner, so a professor from another institution who teaches the same course would come in and sit on the exam board to make sure that all the marks are fair. Principle 6, again, links back to the previous presentation, looking at marking consistency and distribution. So this is just a sample of all the grades that were given for a particular science subject. But in the UK, we suffer from similar problems to you guys, it seems. So we mark from 0 to 100, so it's always in percentages. But at the end of their degree, over 2/3 of students graduate with a score between 55 and 75%, which seems to be very clustered in one specific area. It's particularly an issue for humanities, social science and arts subjects. They only tend to mark between 40 and 70%. This is a problem because subjects like maths tend to use the entire spectrum, so 0 to 100. So this means a pure maths student could graduate with a first at 98%, and most humanities graduates have maximum 75%. This means that students on joint honours courses, so if there was a maths student that wanted to take an English course, for example, they're unlikely to do it because it's going to mark them down. So this principle means that we need to use the entire range of marks across the institution, that there needs to be a consistent approach across subjects and courses, so you're not disadvantaged by the subject that you study. And there's got to be clear links between the mark awarded and the assessment criteria. So this is making sure that there's explicit descriptions of what you have to do to achieve each band of marks. And in the UK, that will be from 0 to 10, 10 to 20, all the way up to 90 to 100. And for you, it would be a bit simpler because you've just got, as far as I can see, 5 to 10. So it would be quite easy to create descriptions for each of those marks. Principle 7 is feedback timeliness. So this is a big issue that we've done quite a lot of work on. So this is from our previous research, which shows when students are likely to receive feedback based by type of institution. And broadly speaking, the more well-resourced institutions can return their feedback more quickly than the institutions that receive less funding from the state. Not surprising, perhaps. In the benchmarking tool itself, we don't prescribe a time frame, so we don't say students have to receive feedback within 2 weeks or within 3 weeks of submitting their coursework. Rather, we say that the students got to receive feedback in time to act on it for their next piece of work. So we allow some flexibility in there, but it's very much focused on the student and what they need. Principle 8 is on feedback quality. So this is making sure that feedback is constructive, it's helpful and it's detailed. Feedback explains the mark that you've received, so you understand why you are at a specific level, and it indicates how to improve for next time. Simple stuff. Principle 9 is around formative assessment and feedback, which remains a really important thing. So that's looking at feedback as a key part of learning rather than just a kind of add-on. So it's very important that every student, no matter what discipline they study, has a regular opportunity to practice so they can submit work that doesn't contribute to the degree mark. This is particularly important in first year, but also whenever you learn new academic skills. So for example, in year 3 we would generally go into a dissertation, which is a very long essay, around 20,000 words depending on the subject. Most students won't have written anything like this before, so they're going to need some help and some formative feedback along the way, whether that's comments on drafts or writing slightly longer essays throughout their university career before they get to their dissertation. It's about preparing students. And the final principle, I hope you like Harry Potter, that's the second Harry Potter reference. The 10th principle is on self-reflection and peer learning.
So reflecting on the feedback that they receive and responding to it and changing their practice as a result of what they've read is a really crucial part of students' personal development as well as their learning. But students don't necessarily come to university knowing how to be an independent learner. So this is where the university needs to step in and support their students to self-reflect, support their students to understand why feedback's important and to act on it in a critical fashion. We also think that the incorporation of peer learning and peer assessment is really key. This is something that we get quite a pushback on from our students. A lot of our students don't like working in groups and they don't like the idea of fellow students assessing them. However, it has been proven to be very helpful in developing assessment literacy, so helping students to understand what is being assessed and how, and then that helps them to improve the way that they write. So we'd normally say there should be some peer assessment or peer learning included at the formative stage, but maybe not contributing to the degree mark at the end. So using the benchmarking tool, it can be used at any level within the university, so operational or strategic. So you can benchmark just your course if you're a student or staff member on a course. You can benchmark your department if you're a head of department or a senior course rep. Or you can look at the university as a whole. If the university's got a policy on feedback, you could say, okay, how does that fit into each of the levels there? It's focused on outcomes, so it doesn't prescribe how you should achieve each level of practice. So this is to help encourage innovation and also recognising the differences between universities, primarily in the UK, but obviously now internationally as well. It clearly shows how you can improve. So rather than just outlining a principle of what we think would be nice, it shows you tangible things that you can do to improve either a little bit or a lot. And you can pick one area or you can pick all 10 areas, depending on what your priorities are. It's designed to provoke constructive debate between staff and students, and linked to that, disagreement is okay. If you disagree with something that's in the benchmarking tool, that's absolutely fine as long as it leads to a conversation between staff and students about what applies to you. At the end of the day, it's about making improvements. So, this tool was designed for students' unions primarily, and we give them some advice, which I will pass on to you. You might not be able to achieve outstanding in everything at once, so think about what your priorities are. Again, linking back to a previous slide, it might not be possible to achieve outstanding in every area. You simply might not have the resource, or it just might not be a priority of the institution. Think about what's relevant to you. You'll only achieve your goals by working in partnership, students and staff together. So students, how would you approach your staff? Who do you need to talk to? Staff, how will you approach your students? Who do you need to talk to? So again, you may not agree with all the principles, and that's okay. So do feel free to adapt them and make them work for you. We've had a number of universities in the UK have adapted the principles in our benchmarking tool to make specific bespoke ones that are relevant to them. I'd highly encourage that. And a final point to bear in mind, particularly for students' unions who in the UK tend to represent all their students, undergraduate and postgraduate. The majority of marking is done by postgraduate students, at least in the UK. Trying to improve feedback often requires a lot of staff resource to be put in because it takes more time to give better feedback. It's worth thinking about how postgraduate students can be supported to take on the extra workload and make sure that the university is just not taking a lot of work and giving it to another group of students, because that will be unfair. So making sure that the people who mark are catered for as well as the people receiving the feedback. Just to sum up, I'll check my times. Oh, I'm doing all right. Okay. There are a few current debates in assessment and feedback literature in the UK and across Europe that are interesting to bear in mind as well. So this is mostly stuff that's come out since we were developing the assessment and feedback benchmarking tool. So mostly food for thought. So how to address factors that impinge on the potential of feedback to support students' learning. So this is looking at why students engage in feedback or why they don't. So a lot of teachers will say, I write lovely, beautiful comments that take me half an hour and I put them in students' pigeonholes and they don't pick them up. Why do they not pick them up? So there's some work going on into looking into this. Obviously, there are some things that can be done as a quick fix. So changing the format, giving it online, for example, makes it a lot easier for the students to access. But there's more work to be done on why some students simply don't engage with their feedback.
There's an emphasis on the need for feedback to be dialogic in character, so this is basically seeing feedback as a conversation between staff and students that's developmental rather than just comments on an exam sheet, for example. And another theme is looking at developing assessment literacy and metacognition, so thinking about thinking, through collaborative learning, and staff and students talking about assessment and feedback. So the act of actually talking about assessment and feedback between staff and students actually tends to improve students' performance as they have better assessment literacy and they understand what they're expected to do. It's worth outlining this quote from Farlander. I'm not sure where that person's from. So over the last decade, teaching and learning have been developed from a social constructivist perspective, while feedback practices are generally still approached as an informational process. So this is saying that the way we approach feedback hasn't really kept up with the way that we approach teaching and learning. Teaching and learning is quite often seen as a dialogue between staff and student. They come together and they construct new knowledge based on the knowledge that they bring to the table. But feedback is often just seen as a piece of paper given from the teacher to the student. And this is the kind of rethinking that's going on. We're looking at much more shifting towards having feedback as a conversation and much more developmental. And then just a research that I would point you towards is something produced by the UK's Higher Education Academy. It's called A Marked Improvement. And it's got a number of different themes around assessment and feedback. But the one I want to draw your attention to particularly is authenticity and employability. And that links back to looking at the sorts of skills that you hope graduates should have and making assessments reflect that. So, for example, allowing students to go off and choose their own topic that's relevant to the real world and then write about that rather than giving them something that's constructed in the classroom would allow them to develop transferable skills. And also they tend to be more engaged with the assessment if it's more authentic because they can see the relevance of it beyond their studies. So, just to sum up, feedback has been and remains a key area of dissatisfaction for UK students. You're not alone. Significant improvements have been made, at least in terms of NSS scores, but much more can clearly be done. Students' unions are contributing to the debate in a much more sophisticated way than they used to. They're seeing the breadth of feedback as beyond just comments on coursework and looking at all the different types of feedback that can be given. And also looking at feedback being as a crucial part of learning, rather than just an optional add-on. So this requires a lot of institutions to take a much more strategic approach to embed feedback and assessment thoroughly in the curriculum of every subject and every course. Thank you very much for having me. I hear there will be questions later on, but thank you. Jæja, þá fyrir að styttast í hádegislið okkar. Ég ætla að sýna ykkur eitt myndband í viðbót sem falið hér viðhorf stúdenta aftur. Að hún sé uppbyggileg og uppbyggileg og skýr. Að fá að vita hvað maður er að gera vel og hvað ekki til að þú í rauninni sjáir hvað það er sem þú ætti að nýta þér úr náminu og ekki í rauninni. En einhvern sem slík skiptir mig endilega ekki máli heldur meira að hvað það er sem ég þarf kannski að leggja meira áherslu á eða einhvern veginn hvað það er sem er að gera vel. Oft er það hvatningin sem slík sem skila líka árangri finnst mér að þú ert í rauninni að þú ert að gera eitthvað rétt. Mér finnst mikilvægast að vita hvað ég mætti gera betur og líka hvað ég er að gera vel. Mikilvægt að vita hvað ég stend með hérna. Að hún gefi manni eitthvað efnislegt það hvernig manni gekk, eitthvað efnislegt það hvernig er hægt að gera betur, ekki bara já, það vantaði aðeins upp á dýpri skilning þarna. Heldur eitthvað sem maður getur unnið með, að maður getur labbað út af prófsýningu eftir endurgjöf eða labbað út úr yfirferðið verkefni og hugsa ok, ég ætla að gera þetta næst. Já, það er bara eins og ég segi að hún komi áður en hún kemur að næstu skilum, áður en hún kemur að lokaprófi, að hún sé, hún bara taki tillit til þess hvað hefði mátt betur fara. Mikilvægast við endurgjöf er að geta lesa eitthvað úr henni, að hún sé til gagns. Því að við erum hér til þess að læra og bæta okkur.
og það segir mig lítið ef ég fæ bara einhverja tölu á blaði. Ég held að það sé líka bara að það sé persónulegt og það sé auðvelt að sjá hvað maður er að gera rangt og til þess að geta bætt sig næst. Mikilvægast hreinlega að fá að vita hvað þú hefði mátt gera betur. Það svona það sem ég fæ mestur út úr þessu. Þegar kennarinn bendir manni á hvar maður fór á mis, hvað hann hefði viljað sjá að maður gerði. Svona mikilvægast að hún taki það sem að hver einn einstaklingur er að gera vel og illa. Þannig hún miður svolítið að einmitt bara persónunum sjálfum og námsmönnum. Að maður fái ekki bara einkunnir fyrir verkefni og próf, heldur líka einhverja umsögn með. Mér finnst að endurgjöfin ætti að vera uppbyggileg og gagnrýnin svo ekki maður getur bætt sig í náminu en ekki fá flott og broskall. Það hlýtur að liggja beint við, þú getur ekki vaxið sem nemandi einstaklingur eða starfsmaður öðruvísi en að fá einhverja uppbyggilega gagnrýni frá einhverjum sem veit meira en þú sjálfur. Ég meina aðrir eru kannski spegill á mann sjálfan svo svo maður viti bara hvernig maður er að standa sig og hvernig maður stendur sig í náminu. Við verðum bara að vita hvernig við stöndum okkur í námi og það er bara afskaplega mikilvægt að vita hversu fær nemandinn í námi sínu. Oft finnst mér gjáin á milli nemenda og kennara oft svo mikil og kannski er það fjöldi nemenda að það er ekki hægt einhvern veginn að ætla í rauninni minnka þessa gjá á milli. Mér er svolítið skrítið að tala orðið gjá, þetta er eitthvað svo mikið notað í dag, en að minnka bilið á milli nemenda og kennara. Og endurgjöfin gerir þetta oft á tíðum eins og ég er að hugsa þetta, kannski persónlegra og í rauninni skilaði sér meiri hvatningu þá kennarinn eða leiðbeinandinn eða sem slíkur getur komið efninu og sjálfum ábendingunum betur til skila og maður er móttækilegur fyrir því sjálfur. Það skiptir mann svolítið máli að einhvern veginn að allan eins og í mínum geira að þroskast með náminu í gegnum verkefni sem slík og þá skiptir endurgjöfin eiginlega öllu máli. Endurgjöf skiptir máli vegna þess að með endurgjöfin fær maður tækifæri til þess að bæta sig. Þannig að við verðum betri námsmenn og endanum þá betri fræðimenn. Hún skiptir máli bara svo ég geti bætt mig í mínu námi. Endurgjöf skiptir máli af því að hún er í raun okkar eina tækifæri til þess að fá að heyra frá kennarinu hvað maður er að gera rétt og hvað maður má gera betur. Þú færð að geta að heyra það með þú setur fyrirlestra. Þú færð aðalega að heyra það þegar þú skilar einhverju inn og færð svo eitthvað tilbaka og þegar þú færð bara einhvern og engin komment, enga umsögn, þá veistu ekkert hvað þú varst að gera vitlaust og hvað þú mætti gera betur. Það held ég að sé bara til þess að fólk geti bætt sig í námi og taka eitthvað út úr verkefninu annað heldur en að hafa klárað að fengja einhvern. Ég endurgjöfi bara tækifæri þitt til að bæta þig sjálfan, hvort sem að sé til að verða betri í námi eða bara fyrir framtíðina. Skiptir máli sem að vita hvað maður standi og geti bætt sig og tekið sig á þegar þá við. Svo ekki maður geti bætt sig í náminu og staðið sig betur. Jæja, þá ætla ég aðeins að renna hérna yfir málstofunar sem verða nú haldnar eftir smá. Þær eru hér á blaði og stofunúmeri með. Stofunar eru merktar hérna bæði til hægri og vinstri á ganginum og eftir létt hádegisnarl að þá munum við bara hittast þar. Að þeim loknum munum við svo koma aftur saman hingað og fara yfir niðurstöðurnar. Takk hérlega.